Klepon. Dija ngigel, di Bandem. Banjar Kiingan Tengah. Sajan mula joh ke tengah kan. Wih, teked di Bandem, wah, anu matakon ada nak matabrakan. Oh, di punyan bini ni. Wah, wih, kenapa niki, Pak? Munyin Karangasem mula alus-alus gati. Wah, wih, kenapa niki, Pak? Wih, tiang niki tabrakan nika. Munyin Karangasem itu. Tiang tabrakan nika, kin bapak nika melaib nika, padahal tiang ampun ngenyit rating nika. Kalabit, kalabit. Tiang ampun ngenyit rating nika, kalabit, kalabit. Aduh. Orahang tiang ayah mriki kin Pak nyadan itu. Pak Suja. Ah, niki kalian Pak Suja dan. Kira dah ni. Suja. Nyan. Tuh, Pak Suja. Nyan, nyan, nyan. Suta. Itunya orang Suta beliangu. Ajan kalabit, kalabit. Mau ke Pak Suta. Tapi nak umahné driki asalné sebenarné uling Lombok, Pak Suta. Lombok Mataram, nggih. Manusia tanpa rambut. Inggris. Ada madan gitu, ketawa. Asal tiang mriki ampun dek ke Karangasem, khususnya Bebandem. Diri daerah asri, tetamanan, telajakan sami bersih-bersih. Oh. Nika karena masyarakat driki ngamargiang sané mawasta Tri Hita Karana. Unik Tri Hita Karana adalah tiga hubungan yang harmonis. Yang pertama, hubungan manusia dengan Tuhan. Oh, wénten apa dané upacara, upacara agama niku hubungan manusia dengan Tuhan. Ané kedua, hubungan manusia dengan manusia, Ida dané sareng sami mriki sampun berhubungan, sampun makumpul mriki. Tepuk tangan untuk Bebandem. Yang ketiga, hubungan manusia dengan lingkungan. Artiné Ida dané sareng apa kadén tu? Ada wajahnya bang tuak. Ah, hubungan manusia dengan lingkungan, artiné Ida dané sareng sami ampun sering gotong royong membersihkan lingkungan. Nika penting nika. Ini mau saut apa sih tawang? Kapokin. Yén kok kapokin nyak kalabit, kalabit. Artiné yén sampun lingkungané bersih, iraga sareng sami menjadi sehat. Artiné, tapi malih ujan-ujan di Banten terjadi banjir. Cara di Jakarta nyanan, ulian ten taén nglaksanayang Tri Hita Karana, ulian ten taén apa dan membersihkan lingkungan, got-got makejang yéh mesem gitu. Ada gadang gitu. Itu yang menyebabkan terjadinya banjir. Cara di Jakarta, gani puan yang maca koran, di Jakarta sudah terjadi banjir kiriman, yang kadang ngirim banjir itu. Ada ini kiriman lewat SMS. Kan ada yang Bogor kirim ke Jakarta. Daerah tinggi ke dataran. Di Jakarta terjadi banjir kiriman. Oh, melanda rumah sakit yang ternama. Rumah sakit niki memyeh. Yang paling tenggelam adalah bagian kamar mayat. Nggih, ruang mayat niki atuh tunggal memyeh niki. Itu niki. Ane, korban-korbannya antara lain lima orang mayat meninggal dunia. Nggih, mayat kan meninggal dunia tuh. Berarti benar korannya. Korban yang lainnya tiga orang mayat luka-luka berat. Nah, tapi kita masih nak cara raga di Bali, suba melaksanakan upacara apa, macaruka, menjaga lingkungan suba. Katakan menjaga lingkungan. Yang cara di Bali menjaga lingkungan sampun. Upacara agama sampun memadakan artinya nunasang pang gumine rahayu. Mangkin tergantung Ida Sang Hyang Widi Wasa mangkin. Biar kenten cara tunyan ampun. Ireng niki sareng sami. Sing dadi ngorta. Nggih, foto anu pun. Oh, oh, udah, Gus. Ambil mani cetak nih. Jang di Batan Longan. Oh, foto saya jang di Batan Longan. Anggon ngulang-ulang bikul. Kalabi, kalabi. Oh, dan menjaga lingkungan. Yang di Bali, ngerasang rastiti bakti, pang lingkungan aman, pang Bali ajeg sampun. Membersihkan lingkungan sampun. Mangkin terserah Ida Sang Hyang Widi Wasa mangkin. Dan ini lantas i dewek di Pejajaran. Ngiring Dwagung Istri ane mapesengan Diah Pitaloka. Pitaloka niki pesengane. Mbokne madan Ayu Asari. Artine Pitaloka mulak-mulak iku pesengane. Apa wo? Guna-guna di bubana we, ngon we. Oh. Dan si Dori, kalabi, kalabi. Kok bangun polone kali tadi. Males-malesan iki. Ini jam 1 tengah ini baru bangun. Bangun gitu, sing mesugi. Langsung ke keluarga, wah, wah, wah. Klok, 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 roba ngamal. Jadi Dwagung Istri cair, ya sing ada bani orang gitu. Nah, kali ini ada ping seger, anu. Dua. Jauh, jauh, macam itu, jauh.